Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak juga disahihkan oleh Muslim wal Imam Ibnu Hibban rawahu Bukhari Muslim al-Sidu wa Sahih rahimahullah. Sebagaimana hadis riwayat Al-Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melarang kita berkata-kata kepada teman pada saat itu sedang menyampaikan khutbah. Perbuatan tersebut akan menghilangkan pahala Jumatnya. Oleh karena itu mari kita dan taufik dengan khutbah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala merahmati kita semua. Amin ya rabbal alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ashabil akramin wa radha anhum ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayya 'alas salah, hayya 'alas salah, hayya 'alal falah, hayya 'alal falah. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah al-sabih bil-lughati al-mukhtalifat al-ma'ruf bil-qanis wa na'ihi al-mukhtalifat al-man'uti bima na'ata bihi nafsah al-mawsufi bima'azamatihi nafsah alladhi la tasbihu al-sunu anna tuqadu bihdaf bil-lughatiha wa la tudriku al-uyun an-nadiratu bi-ta'aqqudi lahadatiha ولا تخطره الأمور الخاطرة لتطلب إحساسها ولا تحويه الأفكار بأكناف انتهاكها. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله سيدنا محمد. أما بعد أوصيكم بولدكم تقوى الله كما قال الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Alhamdulillah, alhamdulillah. Bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala atas segala nikmat yang Allah berikan kepada kita sekalian semuanya, sehingga kita bisa dapat berkumpul di tempat yang baik, di hari yang baik, di dalam acara yang baik, di hari Jumat di masjid Allah Subhanahu wa taala, di dalam acara yang insyaallah akan laksanakan sebentar lagi dalam keadaan sholat Jumat dalam keadaan berjamaah. Salawat dan salam tinggi kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, para sahabat dan pengikutnya di akhir zaman. Suatu hadis kita lupa selalu ingatkan berkhusus di saya pribadi dan untuk sekalian semuanya, marilah bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala
dengan menjalankan semua apa yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi semua apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari dirahmati Allah Subhanahu wa taala, sudah 10 hari lebih atau 2 minggu lebih kita berada di bulan Syawal ini. Telah berlalu juga Ramadan, kita tinggalkan permudahan kepada Allah kita diterima Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, walaupun kita sudah berada 2 minggu di bulan Syawal, masih kita rasakan daripada hari raya Idul Fitri secara bersilaturahmi. Inilah yang selalu dilestarikan oleh para salafus saleh kita, para pendahulu kita, untuk mengisi daripada waktu-waktu daripada hari raya Idul Fitri di bulan Syawal ini dengan cara bersilaturahmi. Kalau bukan daripada para salafus saleh, orang-orang dahulu, mungkin kita tidak bisa mengisi daripada waktu daripada Syawal ini dengan bersilaturahmi. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan banyak daripada manusia, mereka di hari raya Idul Fitri mengisi dengan bersilaturahmi kepada kerabat mereka yang masih hidup ataupun yang sudah wafat, mereka kunjungi dengan berjalan. Alhamdulillah, inilah yang disampaikan oleh baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam ketika beliau sakit sebelum dan dalam wafatnya. Beliau berkata, arhamakum arhamakum, perhatikanlah hubungan kekerabatan kalian, perhatikanlah hubungan kekerabatan kalian. Masyaallah hadirin sebagai Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Silaturahmi itu sendiri adalah ajaran daripada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awal mula dakwahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan cara silaturahmi, rumah-rumah, mengajak manusia agar meluk daripada agama Islam. Sehingga ada satu sahabat baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Amr bin Abbasa bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, kenapa Allah Subhanahu wa taala mengutus kaum ini?" Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, "Arsalani bisalatul arham wa yasra'uhan wa Allah la yushrik bihi syai'un." Ada Nabi sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa taala untuk menyambung daripada tali silaturahmi, menghancurkan berhala, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dan tidak membutuhkan sedikit kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita perhatikan ikhwan, apa yang disampaikan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mendahulukan daripada silaturahmi baru ajaran tauhid dan menunjukkan pentingnya dalam syariat Islam yang dibawa oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada silaturahmi. Karena mengenai ayat-ayat daripada anjuran untuk silaturahmi, bahkan adalah ada digandeng dengan perintah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulai dari yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala disebutkan di dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ar-Rahim 'allaqatun bil 'arsh, yaqulu man wasalani wa Allah, wa man qata'ani wa ta'ala." Ada dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rahim bergantungan dengan arsh Allah Subhanahu wa taala. Rahim berkata, barang siapa yang menyambung hubungan dengan aku, maka Allah akan menyambung hubungan dengannya. Dan barang siapa yang memutus hubungan dengan aku, kata Rahim, maka Allah akan memutus hubungan dengannya. Ini hadis luar biasa bagi orang yang hobi gemar bersilaturahmi. Mereka mendapatkan daripada saling sambung daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini tidak ancaman bagi orang yang memutus daripada silaturahmi hingga untuk mengunjungi daripada kerabat ataupun daripada keluarga. Ikhwani yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang dahulu, para salafus saleh, mereka mencari dunia bukan untuk memperkaya dirinya mereka sendiri, melainkan tujuannya untuk bersedekah kepada kerabatnya yang tidak mampu. Inilah yang dilakukan oleh sahabat Nabi SAW, yaitu Sayyidina Utsman bin Affan, Rasulullah As-Rahim, beliau mengatakan dirham ila dirham. Ada beliau kalau bukan untuk menyambung daripada tali silaturahmi, mungkin enggak untuk mencari uang berjual dirham demi dirham. Itulah yang dilakukan oleh Sayyidina Utsman, begitu juga para salafus saleh.
Kecuali sidang Jumat yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dengan adanya silaturahmi kita bisa mengetahui keadaan daripada keluarga kita, melakukannya daripada kadang-kadang daripada keluarga kita. Orang yang kita sendiri membutuhkan, tapi mereka tidak mau minta menjaga diri. Dengan adanya silaturahmi kita bisa mengetahui kekurangan daripada keluarga kita. Kecuali yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna wasilatul arham yajibu biha fil umur wa yaqum biha ila al-suq wa yabdu biha al-makruha wal mahzura. Dikatakan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya sedekah, bersilaturahmi, dua-duanya ini bisa memberikan umur yang berkah yang panjang, dan begitu juga dijauhkan daripada hati yang tidak sekolah hatinya, dan dijauhkan daripada perkara yang dia tidak sukai ataupun dia yang dia benci. Kecuali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, pahala yang paling cepat dibahas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dunia ini yaitu dengan adanya silaturahmi. Dan begitu juga dosa, azab, hukuman yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cepat sudah dia dapatkan di dunia ini, yaitu dengan memutus daripada silaturahmi. Disebutkan di dalam hadis baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam, inna ajal ta'at awal silaturahim. Sesungguhnya paling cepat ketaatan yang dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahalanya yaitu silaturahmi, yaitu menyambung daripada tali silaturahmi. Hatta yang ahlikan yakunu fajrah, sehingga kalau seandainya keluarga tersebut orang yang ahli maksiat, maka pertama amalu, maka hal itu akan bisa bertambah. Banyak orang ada rupiah Allah dan anak yang bisa banyak apabila mereka menyambung daripada tali silaturahmi. Bayangkan, ini orang ahli maksiat, bagaimana kalau seandainya kita termasuk orang yang ahli ibadah, mungkin akan lebih kita akan dapatkan yang diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dari itu perlu diperhatikan. Siapa yang harus kita perhatikan pertama kali dalam silaturahmi dan dalam bersedekah? Yaitu al-gharib, keluarga yang paling dekat. Paman kita, bian kita, ada banyak kita. Dia perlu perhatian banyak di kalangan daripada manusia. Mereka sibuk dengan temannya, sibuk dengan orang lain sedangkan keluarganya tidak diperhatikan, bahkan tidak diberikan sedekah. Ada hati kata baginda Nabi Muhammad SAW. Ya kata Muhammad kata Nabi SAW, "Alladzi ba'athani bil haqqi, ayatullah yaumil qiyamah sadaqah min wujud, wa lahu qarabah mutawajjih ila sadaqatihi wa yadruha ila ghairihi, walladzi nafsi bi yadihi la yamurru 'alaihi yaumil qiyamah." Kata baginda Nabi Muhammad, Nabi Muhammad diwakil ada di dalam Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak akan diterima sedekah seorang hamba di hari kiamat, dan dia memiliki daripada qarabah, dia membutuhkan kalau sedekahnya diberikan kepada orang lain, maka kata Allah dan Nabi Muhammad tidak akan dipandang sedikit pun di hari kiamat sedekah daripada orang tersebut, dan bisa menjadi azab bagi orang tersebut di hari kiamat karena tidak memperhatikan kerabat daripada keluarganya yang paling dekat. Kecuali yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, alladzina yuhibbuna Allah bima'ani kitab wa yaqra'una ma'amallah wa afdala yusibuna al-haq ulaika ula'ana wa lahum syuhada. Dikatakan dalam firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ada orang yang memutus daripada tali silaturahmi, ya, yang sudah menghapus daripada perjanjian yang sudah dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk menyambung daripada tali silaturahmi. Namun dia tidak untuk menyambung daripada tali silaturahmi, tidak taat dengan apa yang diperintahkan oleh Allah, mereka adalah termasuk daripada perusahaan di muka bumi. Salah satu perusahaan di muka bumi adalah mereka yang memutus daripada tali silaturahmi. Alhamdulillah, banyak umat Nabi Muhammad SAW yang memutus tali silaturahmi, tapi alhamdulillah masih diberi nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, diberi nikmat. Tapi yang sampai kita termasuk orang yang memutus daripada tali silaturahmi. Umat terdahulu mereka ketika musim terjadi zaman Nabi Musa alaihissalam, tidak diturunkan hujan sulit untuk arahkan, sehingga Nabi Musa minta kepada Allah dengan dilakukan masalah istisqa dan tidak turun hujan sama sekali. Jika Allah sebelum Nabi Musa alaihissalam berkata kepada Allah, karena sebab ada di antara umat yang memutus daripada tali silaturahmi. Jika Nabi Musa mengatakan dilakukan dulu di antara anak demikian yang memutus tali silaturahmi, hingga dengan itu kalian akan bisa mendapatkan meninggalkan perkara tersebut, Anda akan mendapatkan daripada apa yang kalian inginkan. Sehingga mereka saling memaafkan, maka mereka dari itulah belahan dan kemudian dari keturunan. Itu lagi yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
orang melakukan perbuatan jelek sama kita, jangan dibalas dengan kejelekan. Orang menghina kita jangan dibalas dengan menghina kita. Orang yang memutus daripada silaturahmi jangan juga ikut kita untuk memutuskan silaturahmi. Melainkan kita sambung silaturahmi kepada orang yang memutus daripada silaturahmi kita. Bahkan paling afdolnya saudara adalah Ibrahim al-Bashir. Paling afdolnya sedekah diberikan kepada orang yang memutus daripada tali silaturahmi. Dan pada sikap ini memberi mudah-mudahan bermanfaat. Untuk saya pribadi saya bertiakan bahwa saya bisa mengamalkan daripada yang saya sampaikan dan untuk saya semuanya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Barakallahu wa lakum wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati wa dhikril hakim. أقول هذا وأستغفر الله عليه ولكم ولوالدي ووالديكم ولجميع المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدين والدين والصلاه والسلام على سيد المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له الغالب من الهدى الغفار واشهد ان سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الجامع الاسرار والعالم. أما بعد أوصيكم ولكم بتقوى الله. أمر الله تعالى في كتابه الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعلموا أن الله أمر بأمر بلد نفسه وأن بمالك بصدقة بجده وبلد لجميع المؤمنون بولاية كل عزيز. وقال الله تعالى مخبرا فأميرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك تجيب الدعوات ويقاضي الحاجات ويكافئ المحنات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم دمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المسلمين في فلسطين. اللهم أعن إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم ثبت إيمانهم وأنزل السكينة على قلوبهم. اللهم تقبل منهم الشهادات واشف منهم المرضى والجرحى اللهم انهم ملكة عليهم فإنه لا حول ولا قوة إلا بك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر المجاهدين في فلسطين. اللهم انصرهم على اليهود ومن عوض من الكفار واجعل كلمتهم على الحق يا قوي يا متين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله عنه واذكروا عليما يذكركم واشكروا له على نعمه يزدكم واستغفروه يغفر لكم ولا تذكروه أكبر والله يعلم ما تصنعون.